Governu liuhusi Ministériu Obra Públika, MOP, no Bee Timor-Leste Empreza Públika, BTLP, inaugura kanalizasaun fornesimentu bee moos iha postu administrativu Fatuberliu, munisípiu Manufahi, ne'ebé fó asesu ba uma-kain 769. Ministru Obra Públika Samuel Marçal hateten atividade halo inaugurasaun ba fornesimentu bee moos inklui observa direta komunidade nia problema kona-ba nesesidade bázika, tanba ne'e husu ba komunidade atu kuidadu ho fasilidade ne'e. Governante konta tuir MOP halo servisu barak liu iha área rurál, liuliu iha eletrisidade, estrada no bee moos durante tinan rua nia laran. Iha tinan rua nia laran, ita halo liu servisu barak liu iha área rurál. Maibé iha ministériu ida-ne'e nia laran, ita la halo buat hotu. Ita haree de'it buat tolu, ida ba eletrisidade, ida ba estrada, ida ba bee moos. La halo buat barak, buat tolu. Maibé buat tolu ne'e relasaun metin liu ho povu nia nesesidade, povu nia preokupasaun loroloron. Tanba ne'e maka ha'u sempre la'o barak liu ba iha munisípiu, aldeia sira, hodi rona liuliu povu ninia nesesidade. Prezidente Bee Timor-Leste Empreza Públika, Gustavo da Cruz, informa sistema bee ne'ebé inaugura inisia iha tinan 2023 no servisu fahe ba pakote haat, iha faze perfurasaun bee kaer husi kompañia H2O, ho kapasidade bee litru 18 por segundu no medidu kúbiku 600. Faze daruak lori bee ba iha tanke rezervatóriu harii husi kompañia Harley. Faze datoluk kontinua halo kanalizasaun ba distribuisaun bee husi kompañia Haksolok, no faze ikus liu mak liga metru kontadór ba abitante sira-nia hela fatin ne'ebé toma konta husi kompañia Zahar. Nia konsidera investimentu ne'e importante ba povu nia moris no BTLP hanesan instituisaun ne'ebé jere bee husu komunidade atu kuidadu fasilidade atu nune'e fó biban ba governu hodi tau matan ba postu sira ne'ebé mak halerik hela ba bee moos. Ha'u atu informa de'it katak sistema bee ne'ebé ohin ita inaugura, servisu ne'e la'o iha hahú hosi 2023. Hosi servisu sira-ne'e ita fahe ba pakote haat. Pakote primeiru, halo perfurasaun bee ohin ita vizita. Kompañia ida H2O maka fura. Ho ninia kapasidade bee ne'e 18 litros por segundo. Depois ita lori bee ne'e sa'e ba iha tanke rezervatóriu. Tanke rezervatóriu ne'e konstrui husi kompañia naran Arley. Depois kontinua halo kanalizasaun, distribuisaun ho transmisaun, kompañia Haksolok maka halo. I ikus liu liga metru kontadór ba iha ita-nia komunidade sira, kompañia ida naran Zahar. Kompañia haat ne'e kaer projetu ida-ne'e ho totál osan hamutuk 1.5 milhões. Hodi benefísiu ba uma-kain hamutuk 759. Ka populasaun iha suku ne'e hamutuk serka de 5000. Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal da Costa Tavares, agradese governu liuhusi MOP no BTL ne'ebé oferese ona bee ba komunidade. Husi obra hotu ne'ebé mak Sua Exelénsia Ministru hatudu ona, halo ona, husi desizaun sira hotu ne'ebé mak halo ona, ida-ne'e hanesan ezemplu ida ba ita hotu-hotu. Povu ne'e husu dezenvolvimentu, maibé povu ne'e ladún hakarak sakrifísiu. Ida-ne'e mak realidade. Balu povu hakilar katak presiza estrada, nia hakilar katak presiza bee moos, nia hakilar katak presiza eletrisidade. Mas kuandu estrada mai, nia lakohi atu loke estrada ne'e gratuita. Eletrisidade mai, nia lakohi atu tesi nia ai-teka-hun ida gratuita. Entaun, ne'e responsabilidade sé nian? Ne'e ita-nian. Ita temi dehan sakrifísiu, la'ós sakrifísiu atu mate fila fali tan dala ida, sakrifísiu atu simu tan kilat nusá, maibé sakrifísiu buat saida mak ita iha ba dezenvolvimentu ne'ebé mak ita ezije. Nune'e mós abitante postu Fatuberliu, Marta Maku, sente kontente tebes ho infraestrutura foun ne'e, tanba kuaze tinan barak ona sira la asesu ba bee moos. Bee moos, ne'e duni ho projetu ida-ne'e husi governu, ami sente kontente tebetebes. Ho ida-ne'e, ami sei kuidadu bee moos ne'ebé mak agora iha ami-nia leet, ami sei kuidadu ho di'ak atu nune'e buat ida-ne'e, bee moos ne'e bele benefísiu nafatin ba ami-nia nesesidade loroloron nian. Serimónia inaugurasaun kanalizasaun fornesimentu bee moos ne'e partisipa husi MOP no órgaun tutela, Amu Pároku Fatuberliu, Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, autoridade lokál, autoridade seguransa, kompañia haat responsavel ba projetu, inklui komunidade lokál.